ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှာနေကိုကြည့်ချူအပ်နေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာပရိသတ်များအတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှာနေမှာသတင်းဆောင်ပါများနဲ့ဘဟုသုတအကြောင်းအရာများကိုနေ့စဉ်တင်ဆက်ပေးနေပါတယ်ခင်ဗျာယခုကျွန်တော်တို့စီစဉ်တင်ဆက်မဲ့သတင်းအကြောင်းအရာလေးကိုမစတင်မိမှာပရိသတ်များအနေဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှာနေမှာဗီဒီယိုသစ်တင်နိုင်ကြည့်ရှုနိုင်ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel ကို like share subscribe မလုပ်ရသေးဘူးဆိုရင် like share subscribe ပြုလုပ်ပြီးဘယ်နာကခေါင်းလောင်းလက်ကိုလည်းနှိပ်ထားခဲ့ဖို့တောင်းဆိုပါရစေခင်ဗျာအားလုံးမင်္ဂလာပါဟုနှုတ်ခွန်းဆက်သပါရစေကျွန်တော်အနေနဲ့ပထမအဦးဆုံးပြုလို့တာကရခိုင်ပြည်သူတွေရဲ့ဘဝအိုးအိမ်စိတ်ဆိုင်နဲ့အမခန့်ချက်တွေပေးနိုင်တဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးမျိုးကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လက်လန့်ကြိုဆိုပါရစေလို့ပထမဆုံးပြောကြားလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့2018အစိုးပိုင်းကလေးက2018နောက်ပိုင်းကြီးကျွန်တော်တို့ရခိုင်ပြည်မှာဗမာအစိုးရရဲ့ထိုးစစ်တွေကြောင့်စစ်ပွဲတွေအများကြီးဖြစ်ခဲ့တယ်တိုင်းရင်းသားပြည်သူတွေရဲ့အသက်အိုးအိမ်စိတ်ဆိတ်နဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေအများကြီးဆုံးရှုံးခဲ့တယ်ရခိုင်ပြည်သူပြည်သားတွေကိုဗမာတပ်မတော်ကရန်သူတပွေအမျိုးကြီးနဲ့ပစ်တာတို့လေရင်ဘူကလှမ်းပစ်တာတို့ဘုံကျေတာတို့ရက်ရွာတွေကိုဖျက်ဆီးတာတို့ပြည်သူတွေမိမိရက်ရွာမှာမနေနဲ့အောင်စနစ်တကျရွေရွှဲရှိရှိပြစ်ခတ်တာတွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်အဲဒါကြောင့်လက်ရှိအခြေအနေမှာကျွန်တော်တို့ရခိုင်ပြည်မှာအတင်းအဓမ္မရွာကစွန့်ခွာလိုတဲ့ဗမာဆိုရနဲ့ဗမာတပ်မတော်ရဲ့ထိုးစစ်တွေကြောင့်စစ်ပေးစစ်ဆောင်တွေ4000ကျော် 5000 လောက်ဒီနေ့အချိန်မှာဖြစ်နေတာအလုံးဟာဗမာဆိုရရဲ့ထိုးစစ်တွေကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုပထမအနေနဲ့ပြောကြားလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့2018အစိုးပိုင်းကလေးကဗမာအစိုးရအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရခိုင်ပြည်မှာကျောင်းသားတွေကိုတက်ဖြတ်ခြင်းအပြင်ရာဇဝတ်မှုတွေကိုကျူးလွန်ခဲ့တယ်။အဲဒီရာဇဝတ်မှုကျူးလွန်မှုမှာပူပေါင်းပါဝင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုနှုတ်ပိတ်လိုတဲ့ဆန္ဒကြောင့်ကျွန်တော်တို့မြောက်ဦးမြို့မျိုးနေအောက်ချွေးမှုဘူမင်းတက်ကိုအစိုးရကတက်ပြက်ခဲ့တယ်ပြီးတော့အပြစ်မရှိတဲ့ရခိုင်ပြည်သူတွေကိုဖမ်းဆီးပြီးတော့အမျိုးမျိုးအမှုတွေလုပ်တာကိုတွေ့ရတယ်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့2018နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့အာကမ်မြေရခိုင်တပ်တို့ကိုအပြတ်သက်ရှိမှုကိုမြန်မာတပ်မတော်နဲ့မြန်မာအစိုးရကအချက်လက်ပေးလိုက်တယ်ဇန်နဝါရီမှာရခိုင်တပ်တို့ကိုတိုက်ခိုက်ချေမှုဖို့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံသမ္မတကြီးကဟယ်လီကော်ပတာတွေနဲ့စစ်လီယန်တွေကိုတုံးခွင့်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒါဟာကဘာပေါ်မှာအစိုးရတရက်ကတူလန်ရင်အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုကိုပထမဆုံးစစ်ကြင်ညာလိုက်တဲ့စစ်ကြင်ညာမှုဖြစ်တယ်အဲ့လိုပဲ2018ဒီဇင်ဘာမှာကျွန်တော်တို့ရခိုင်တပ်တို့ကိုအမြစ်ပြချေမှုဖို့နဲ့ရခိုင်ပြည်သူတွေကိုရေရှိရှိရှိစနစ်တကျတိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံတနင်္သာရီမှာစစ်တမ်းကြီးတွေမှာအပြစ်အခက်ကိုရက်ရေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရခိုင်တပ်တို့အာကန်အာမီကိုမြန်မာပြည်တနင်္သာရီမှာရှိတဲ့တပ်မကြီးတွေတရင်တွေတပ်မတွေကဝိုင်းပြီးတိုက်တာရှိတယ်ပထမအနေနဲ့လေးလစစ်တမ်းကြီး၅တိုင်းမှာအပြစ်ခတ်ရက်စက်လိုက်တယ်ဒ
Tavime Jacain Tadu, Shimu Nanchim Sidalu. Jacain Tadoye, ye do haleve, Pobi Mimalari. Peter Nabima, not Nala to lady. Dinesoye Tatangombi. The Gelo Pamazoya and the Pamatam Rune. Now Tatapan, Dini, Tatan Tumisui, Pamar Tamaru Nina Tonoroya Chakain Simi Bagrini Tama, Lemyang like this, Ura, Piata like Davelo, Tonoro, Jusalo Yare, Arajo, Tonoya Kaintam Donina Piduria, Boa O insisting Boa Athena Boa. Ama kan che go kagwe bo twa swan lam mu swan sam mu anin na khan mu pe set mu taikha tamari ta dia ri ne atu chuno ro ya khai mi bo ma ya khai pi du ri go kagwe bo a sin tin chi de so da go prathama a ni ne pyo cha lo de dutiya a ni ne chuno ro ula a ni ne yin yan ye process a lung go lak khan ne cho so de Dabime, hello, Ninja Yemuha. Chakain Bidure, a tat owing says in a Boa Ama can check. Tonoro Lugina, Ninja Yer. Chakain Bidu Pidare, a tat owing says in a Boa Ama can check. A Piawa, a car with Binine. Chakain Bidure Corain, Lulas are Yese Pataman Quinn, Ocho Panquin Chida. Nyanya yemu tunoro lojine. Arayao tunoro yuale e nina nyanya yemu process along tuwe. Taka bangun down bangun wa tunoro swine mumyo bangun wa. Lampun bita re. Nao tapa ma tunoro tanbi wu tujo bido tunoro chakain tumyota along wu bochak oso bido chuan lok tare. Bejujo do Miomusu. A pet that she move. General, you can't tattoo Nina. A sentence she is for a dojalo. Naso Nina, Chuno Nina, Dojalo Raga. General Roha, a mundiaja. Sit tiny Ramhobo. General Time Pina, General Pidu Lutu, Damo Ochobido, Colony Lotar Edra, General. Chakain lu myo ro ye bwa colony chwan bwa ga lwa myo pho twa tak kai ni da phit de chuno ro tak kai ni da ha bi tu tu u tyaok ko bo cha so mo pho na anai chin pho twa chuno ro ha di sit ko tak kai ni da mho pu so ra ko pyo cha lo de a ra jaw lat shi lela a phit kha yat si ye tat tan kong twa bi lo naw na la a phit kha yat si ye that to lite Hello, Bama Soyana Bama Sita, you shall see she, a peer can yes see a tetan, Dora and Dora. Tonoro, you can't be there, you can't be ma. Sibi Sishamli, Bobido, Bobido, Pilari. Era, Bama Ria, she kindly Boma Tare, a Mundiao, Piatanera, Pite. Dave met Dinitati, a soya and inet. Tawan Yumu, Tawan, Tawan Camu, Batkuma. She did out, we are. Tonoro, Mama Bima, Nibiroma, Jangoma, Quiggy Harry, Sobido, Quit a gong drap, Piamma, Piamyangui, Tanego, Maya, Tonet, Chima, Tonoro, Yakai Bima, Sibisi Shone, Drap, Tanego, Tonya, Tone, Zoro, Tonoro, Yakai Lumuriha, Mama Bia, Quit a sending is for. Bama soya ga tat mat thar ar de tu de a ra jaw chon leza shit khin ya de nyin nyay ye ko myan lo de nai ngan ye khaw saung myan na tai yin da si lo nyin nyay ye ko ma pyo kwe lo de tai che pye che nai ngan ye tama a lo a ni na di ni ha a chin mi de de di ni ha bama soya ne bama tat mat lo ga chaw la tat tan to thar de ni kong na ne phit de lo chon lo Yin Yay
Swine potwa. Akwang langong to kupite. Dabime, nyunya ye swine sora, tore, a chi nema. Kamaro bamatam rona, bama sit up pure at time. And see, muara chokcha. Nyunya ye o, bloma, a talku mapuna in busurao. Janone, talk yalore. And I am to run up, Luing or Puyamisu. General, you are in it. The kind of murder yet. A thought oh, insisting that go up a mac and chuckle. A peer what a car will be at Ninja Emu. The kind of murder in it. Mimi go, Mimi, Lola saw Yazi Piatam and Quinn. Ocho and Gwen Shire. Ninja Emu, General Lugina. Hello, Ninja Yendra, General Nina. A million to go up in our race or a go. Joja Lore. Not to go up. Tomorrow, you are in Nina. The kind that on Nina, Solamu, Sonsamu, Nina Camu, Bissamu, Yagana. Tomorrow, you came with Chuchu Lara, be Chuchu to Gumsu, Takabu, a Saint Vinci de Sura, Joja Lore. The Saturday, my way, the kind be to be there in Nina, JPL are at Sibangu. JPL are at Si Chinima, a Saint Vinci Jabuna. Gelo, Mimi, Inina Chema, Mimi, Niadi Dama, Sipui, Pilari, Sui, Sipuido, Chenjan Cambona, Anaga, Tonoro, Yakai Lumuri, a trap. Beset Muri, Beset Yell, a Saint Pinibu, Tonon in it, Pujalo. I don't think you are, Tali Java.